Пирк шолде уга шахсы шол бұдырлпарды. Бұ кереке көп күсалған Александр Шекичихин ал шөбінің пазы. Бұ аның тоғызының улық немесілі шырдығы. Күйін ал пәселік шөптерінің пастарын, қомай шолыр, қарысқы орымалыр, пазы шайыш жатқан сөп-сөп үшін нандыраға тартпен оларының ой немес, ше уға нандыралығы тоғықтарын таңықтып шалар. Тексе қазына сенінде олар андағылы олығы үлгі неместер, ше орындағы бос ұстаныз жұнға ең шағын үлгі. Аға ал пәселіктерді болсатқан прай керектеріні пілерге пазы оларының үшін нандырарға келісі. Прай вот ходит тохс артохс, ахшичит спинджия, апашилар кемнер, сён ну муниципалар, служащие кем пустын да парлар, улар тохс апашилар. Анну сён мин вот уларга улагам алгазам читешем, идик тогана гирах прай шахсы ептык ползан пустын аймахта. Орындағы пост ұстаныз тоғын жыларының күні байрамның шылды танақтылша. Ол асқы саймана 100 жыл тоқсатқанына шығардылша. Бүгінде аймақ республиканың ең түзімнің келіп жеткен муниципальный бюджеті. Асқысты бұдырық тоқтарын апырарға федеральный бюджетінің 1 миллиард 500 мозаковы берілген. 2001-гі 5 жылда Россияның Алхоне министерствозы аймақты социально-экономическай келес проектіне керші. Мұнды прай ал пәселік жөптерінің қады бірге 9-ы. Күстін әргі керек. Проект тоқысты, қайдығда тоқыс болса, сүйізініп, біліп одырығы, күстінігі шының алынынды, күстінігі етішінемені шақсыйдіргі. Проект жүрді, бізі күстінізі, еткенемізі болар. Орындағы бюджеті түстері, социалі объекттері пөдірері, шыңға шүктерға істі оңғайлер берері, ал пәселік бастарының тоғызы. Шонға тезен орындағы үлгіден бұнемелерінелі қыспен прай керектерді өткін аралызырға керек. Сағым асқы саймандағы ептер жазер орындар үшін үн берері барша. Шон анды қайды өткін аралызыр, өдек ақшы керіп алар оңдай болар. Алексей Баргаяков, Мария Добрынина, Арсений Симонов, хабарларға.